Hai guys, sekarang ini video pertamaku. Sekarang itu mau review dia punya sakit mobil apa? Tiguan dan ini stand sama my boss. Guys, sorry. Nah ini dia Volkswagen Tiguan 1.4 TSI. Oh iya, TSI. Dan sini bajunya tukar water pump. Ini dia punya barang. Oke. Nah, ini dia punya barang. Dan ini yang lama punya barang. Oke, di next video saya akan bagi tahu macam mana pasangnya. Oke, bye bye, see you. Don't like dan subscribe nya ya buat boy.